Ces ntshe zaum no niag yawm yij no qau tawv ntag lauj, yawm yij qau tawv ces no kuv niag txiv mus yos hav zoov lawm ces twb tsis tau pom kev ces wb tseem pheej pw saum txaj. Ces yawm yij cia li txav zus txav zus los ti nkaus tom kuv. Ces yawm yij cia li hais rau kuv hais tias, niam dab laug, ua cas kuv nyob tau meem txom luaj li es koj pab puas tau kuv? Yawm yij hais no na ces kuv los tsis tau paub dab tsi thiab, kuv xav hais tias ntshe yog niag muam lawv ib plab me nyuam ho qav num los ntau ntau tas zog li, es ntshe yawm yij xav txib kuv dab tsi, es ntshe yawm yij tsis zoo txiab yawm yij thiaj hais li ntawd. Ces kuv txawm hais rau yawm yij hais tias, ab yij, muaj dab tsi los hais rau kuv tau mas. Kuv es twb tsis muaj me nyuam kuv tab seeb laug xwb, es yog ua dab tsi los qhia kuv mam li ua. Kuv txawm nug rau niag yawm yij xwb. Ces thaum no yawm yij xav tias kuv hais li ntawd lawm ces ntshe kuv kam ntag no na. Ces yawm yij cia li tig loo los ces o, niag yawm yij ntawd ces txawm yog ib tug neeg uas loj los loj, tib tug me uas txhwb li txhwb xwb. Ces yawm yij cia li muab kuv khawm nkaus puag lias. Kuv hais yawm yij tias, o, yij txhob no rau kuv. Yawm yij hais rau kuv hais tias, niam dab laug txhob xav li cas no, qhov kuv kom koj pab kuv ces yog qhov no xwb. Ces yawm yij hais no rau kuv na, ces o, thaum ntawd kuv muab yawm yij thawb lawm. Ces kuv ho thawb ces yawm yij niag loj loj ces kuv txawm tib thawb ces kuv sab tes npleem plaws los mus raug kiag yawm yij qhov niag khoom hauv lauj. Ces thaum no ces yawm yij xav xav muab kuv deev tuaj ces yawm yij ua txuj hais li no, ua, niam dab laug, ua li cas koj mas tseem ua raug kuv qhov khoom hauv no lawm thiab? Tsam no es mob li mob lawm xwb, ib ntsis kuv tuag no koj yuav ua cas? Yawm yij hais no ces yawm yij cia li pos nkaus yawm yij qhov niag khoom hauv lawm lauj. Thaum no ces yawm yij lub ntsis loj loj tas zog ces yawm yij ua no kom yawm yij tau muab kuv deev xwb. Ces yawm yij cia li hais rau kuv hais tias, niam dab laug na, koj cia li los nyem teeb saib na, no koj ua raug kuv qhov khoom no lawm, tsam no kuv qhov niag khoom no tuag vias lawm xwb, es tsis muaj zog lawm. Ces nyob rau thaum ntawd ces yawm yij ua no na, ces kuv txaj txaj muag thiab lauj, kuv yeej tsis nyem teeb los mus saib li thiab ntag. Kuv hais rau yawm yij hais tias, nyuam qhuav ntxim, twb tias kom nyob twj ywm nyob twj ywm, pheej muab kuv khawm, kuv thiaj li muab thawb na thiaj li raug. Kuv tsuas no xwb ces kuv cia li pw zoo lawm. Ces yawm yij lam ua txuj dag ntawd seb kuv puas mus xyuas, kuv kuj tsis quav ntsej thiab. Ces kuv tus txiv los kuj mus yos hav zoov deb lawm thiab, ces yawm yij xav hais tias yawm yij muab kuv mos muab kuv txhom los kuv txawm yuav qw los nyaj kuv tus txiv yuav tsis hnov thiab. Ces yawm yij cia li muab kuv mos ntiag ntag na, yawm yij hais rau kuv hais tias, niam dab laug, koj nim tsam heev diam, zaum no ces koj yeej tuag rau kuv tes xwb ntag. Ces yawm yij cia li muab kuv txhom lwj txhom lias, ces yawm yij tau muab kuv ob sab tes ntiag ntiag rau ntawm txaj muab tsa siab siab ces o, thaum no ces kuv nti tsis taus li lawm lauj. Ces yawm yij cia li npuav nkaus kuv lub qhov ncauj li lawm ntag. Kuv ces tig tod tig tod, kuv yeej tsis dim pa, kuv yeej hais tsis tau ib lo lus li. Yawm yij sab niag tes loj loj ces kuv yeej yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj hlob xwb. Ces yawm yij cia li muab kuv ob sab tes los ua ib sab tes tuav xwb. Ces yawm yij ib sab tes tam sim mus dawm kuv lub khawm ris lawm ntag. Kuv yeej yog ib tug me nyuam ntxhais, kuv yeej nyiam nyiam hnav cov niag ris uas zawm zawm ntawd thiab. Ces yawm yij muab kuv lub ris daws daws tau, ces yawm yij txawm muab hle muab hlwv rau nrad. Thaum no kuv hais rau yawm yij hais tias, koj ua no ces ib pliag ces nim no kuv qhia rau koj dab laug xwb ntag. Yawm yij hais rau kuv hais tias, niam dab laug, koj tseem qhia thiab ces no kuv muab koj tua pov tseg kiag xwb. Koj puas pom na, kuv rab riam nyob ntawd. Ua cas thaum no yawm yij hem no rau kuv xwb kuv thiaj ntsia dheev cas yawm yij rab riam nyob kiag ntawm phab ntsa ntawd thiab ntag. Kuv txawm ntshai tas zog ces kuv cia li ua pa loj pa yog lawm xwb. Yawm yij muab kuv hle tau ris, yawm yij mus hle yawm yij lub ris thiab. Ces nyob rau thaum no ces niag tsaus ntuj xwb na, tsis tau kaj ntug na. Yawm yij hle hle tau yawm yij lub ris ces yawm yij qau tawv tas zog li lawm. Ces yawm yij cia li muab kuv sab tes los mus tuav nkaus yawm yij tus niag qau. Thaum no kuv sab tes nyob rau hauv qab, yawm yij sab tes nyob rau saum toj. Ces kuv tsis kam tuav los yawm yij muab kuv sab tes mus tuav lawm. Yawm yij muab kuv sab tes tuav mus hlob yawm yij tus niag qau na. Yawm yij tus niag qau loj loj tag zog, thaum kuv xuas tau nkaus mas kuv xav tias, Ua, loj tag npaum no ib pliag yawm yij muab kuv ua xyov lauj. Kuv tus txiv nws yog ib tug hluas nraug 18 xyoo xwb, hais txog nws tej yam khoom ntawd los kuj tab tom rau kuv xwb. Es yawm yij loj tag npaum li no yuav ua cas lauj? Thaum no kuv ib ce tshee hnyo lawm ntag. Kuv ua pa loj loj ces yawm yij hais kuv hais, niam dab laug, cas koj niam ntshai cuag koj tsis tau npag dua na? Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav mus nyab xwb ces kuv sab tes me me xwb. Thaum yawm yij muab kuv sab tes los mus tuav kiag yawm yij tus niag qau mas ntuj, thaum no kuv muab nyem tau mas tib tug niag loj li loj. Es kuv ces ntshai li ntshai xwb ces thaum no yawm yij tawm tawm zog ces yawm yij ces muab rau ntua rau kuv ntag na. Yawm yij hais kuv hais, niam dab laug na, koj tseem qw thiab ces kuv muab koj tua kiag. Yawm yij hais no xwb ces kuv cia li pw twb ywm li lawm lauj. Ua cas xav tias niag loj npaum ntawd ntshe yuav mob mob kuv no, ua cas yawm yij muab coj los rau ntua rau kuv es ntua tib tug niag loj kub lug, es tib tug me sov so yawm yij muab tso plhuav nkag plaws rau pem lawm mas zoo rau kuv tag zog li lawm. Ces kuv ua txuj tug tsis kam thiab, yeej zoo rau kuv lawm thiab tab sis kuv tug tsis kam, kuv nti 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 thiab. Ces yawm yij hais rau kuv hais, niam dab laug nyob twj ywm na, ib pliag plam na, tsum na, twb yuav plam na, yawm yij ua no rau kuv. Tab sis yawm yij lub me pob tw ces xoom kuv tsuag tsuag, xoom kuv tsuag tsuag ua li cas, ua cas kuv nyuam qhuav hnov tau hais tias zoo nyob rau kuv xwb. Ua cas yawm yij cov niag kua tseem siv tawm plaws rau kuv lawm lauj, yawm yij tseem siv thaum hlo lawm. Ua, thaum no kuv cia li muaj muaj siab rau yawm yij lawm ntag, kuv xav tias ua, xav tias kuv yog ib tug me nyuam ntxhais hnub nyoog 13 xyoos xwb es kuv los ua nyab xwb, es yawm yij niag loj thiab nyiag nchav tag npaum ntawd, ua cas rau ntua rau kuv xwb es kuv nyuam qhuav mloog tau hais tias zoo rau kuv xwb. Ua cas yawm yij tseem siv tsum lawm, npab ua li cas mloog tsis tseeb li thiab ntag. Thaum no ces kuv cia li mus thab yawm yij lawm thiab ntag no. Ntuj, ua cas wb pw ib pliag ua li cas 5 moos kiag lawm ntag, twb pom kev dawb vog lawm ntag lauj. Ces thaum no ces yawm yij hais rau kuv hais tias, niam dab laug, ob, pom kev lawm lauj, es kuv yuav sawv ntxov mus nyom ntoo, es koj sawv ua tshais ib pliag seb dab laug tua pom lawm dab tsi, es neb ua tshais siav no ces mam kom dab laug tuaj hu kuv. Ces yawm yij hais ntawd rau kuv na, ua li cas yawm yij muab kuv ib teg tag, tib tug niag txawm loj loj ua li cas kuv txawm mloog tsis tshua khav thiab ntag. Ces kuv cia li muab yawm yij khawm nkaus, kuv hais rau yawm yij hais tias, yij, tos tso. Kuv hais no rau yawm yij xwb ces kuv sab tes cia li khawm nkaus yawm yij lub duav. Yawm yij hais rau kuv hais tias, ab, niam dab laug, pas tas koj twb tsis kam ne, ua cas tsam no koj ho muab kuv khawm no, es tsis tau txaus los? Yawm yij hais no rau kuv xwb. Yawm yij txawm yog ib tug neeg uas txawj hais lus thiab yawm yij yog ib tug neeg uas loj zoo nraug thiab no ces yus yeej tsis paub li, tab sis mas nws muab yus ua li ntawd lawm ces yus cia li khawm nyiam nws. Ces kuv cia li pheej muab nws khawm, ces yawm yij hais rau kuv hais tias, niam dab laug, tsum na, pom kev lawm na. Kuv hais rau yawm yij tias, ab, twg kom pas tas koj muab kuv ua li ntawd no? Es kuv tseem xav xav lauj, thaum no ces kuv cia tsis txaj muag ces kuv cia hais no rau niag yawm yij lawm thiab ntag. Ces yawm yij rov qab muab kuv sab tes tuav nkaus, yawm yij muab coj mus tuav nkaus yawm yij tus niag qau thiab. Ua cas tib tug niag tawv li tawv thiab los tab sis tib tug niag tseem ntub ntsuav xwb. Ces yawm yij luag luag, yawm yij hais rau kuv hais tias, niam dab laug, pas tas mas kuv muab koj txhom nyuaj kawg nkaus. Poj niam ces zoo no tiag, seej npaum no tiag, zoo li tej niag nyuj uas quv quv mas yus muab coj los chaw ntswg mas niam ntw liaj ntw liam yeej tsis paub ntshai mob li. Tab sis ua cas thaum yus pub pub ntsev rau noj lawm es cia li ncag ncag lawm. Yawm yij hais no rau kuv xwb ces kuv ua twj ywm xwb. Yawm yij hais kuv tias, niam dab laug na, pom kev lawm na, ib pliag dab laug los tom thawj ces wb tuag ntag hos. Ces yawm yij hais no rau kuv, thaum no kuv tsis paub ntshai tuag li lawm thiab ntag. Ces kuv cia li muab yawm yij niag qau hlob mus hlob los hlob mus hlob los ces yawm yij tawv tawv li lawm na. Ces twb pom kev dawb lias lauj. Ces yawm yij txawm muab kuv ua ib teg thaum uas pom kev dawb lias 5 moos ntawd. Yawm yij cia li hle hlo yawm yij lub ris, thaum no ces kuv tsis tas kom yawm yij hle kuv lub ris li lawm. Kuv cia li hle hlo kuv lub ris swb kiag ntawm kuv ncej puab xwb. Thaum no pom kev lawm es kuv mam li ntsia khav khav ntuj, yawm yij tus niag qau ces tib tug niag loj li loj. Thaum no kuv kam zoo ces yeej tsis tos yawm yij txhom kuv li lawm ces kuv cia li muaj muab loo nrog yawm yij sib ua lawm. Kuv khawm yawm yij mas yawm yij niag loj loj thiab mas kuv ob sab tes puag kiag yawm yij lub me pob tw los mus rau lub nruas. Es npuab nkaus kuv mas yawm yij muab kuv ua mas kuv hnov tau tias zoo rau kuv tas zog. Kuv yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li ces zaum zaum rau yawm yij thiab ces, ces yawm yij muab kuv ua tsuag tsuag ua tsuag tsuag xoom tsuag tsuag ces yawm yij cov niag kua tawm plaws yawm yij muab kuv tso plhuav. Yawm yij hnav khaub ncaws zoj zeeg yawm yij hais tias, niam dab laug, ib pliag yog dab laug los no ces neb ua tsham siav ces kom dab laug tuaj raws kuv. Ces yawm yij hais no ces yawm yij thiaj li mus rau pog tim ntug teb lawm. Ces kuv mam li ua tshais na, kuv mam li hau mov. Kuv hau mov tag kuv twb mus ris ib fij dej los txog, ces kuv niag txiv mam li mus yos hav zoov los. Ces kuv tus txiv txawm tua tau ib tug qaib qus thiab ces kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv, rhaub dej muab hlab es muab dob huv es no muab coj los tseev na, yuav tej me hnyuv mos ua kua quav noj kom qab qab na, quav qaib qus mas luag tej cav tshaj plaws qab qab tshaj plaws li na. Kuv tus txiv hais no rau kuv na ces kuv txawm teb kuv tus txiv hais tias, ho yog kuv twb tsis txawj ua, koj tsis ua ces cov niag hnyuv no ces kuv yeej tsis kis li os, kuv muab pov tseg xwb. Ces kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus txiv na, ces kuv tus txiv txawm hais li no, yog hais tias koj ua los koj tsis paub ua ces no koj kav tsij muab dob thiab muab tseev tso rau ntawm koj, es nim no kuv mam li los ua. Yog koj tsis paub ua ces koj mus raws, nim no yawm yij pog tid los, es los ua tshais noj tso yawm yij wb mam li mus. Ces kuv nyob los kuv tsis txawj ua quav qaib qus rau kuv tus txiv noj thiab, ces kuv tus txiv txawm kom kuv mus raws yawm yij pog tim uas qhov yawm yij kaw kaw ntoo no na. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li txawm los muab niag qaib qus ntawd coj los ua tshais. Ces kuv thiaj li tau mus raws yawm yij nyob rau pog tim qhov yawm yij kaw kaw ntoo. Ces kuv mus txog tid ces yawm yij tseem tab tom nyom nyom ntoo xwb. Ces kuv mus txog ces yawm yij txawm hais rau kuv hais tias, ua li dab laug tua pom laib dab tsi? Kuv txawm hais yawm yij hais tias tua laib mas, tua laib ib tug qaib qus. Es los mus so es ua tshais noj tag tso neb mam li rov qab tuaj nyom dua. Ces yawm yij txawm hais tias ua li tos me me kuv nyom qhov niag no kom tus tus tso wb mam li mus. Ces yawm yij hais no rau kuv xwb na, ces thaum no kuv mus txog ces kuv zaum tib pob ntawm cov niag ntoo uas nkawd kaw tau ntawd. Ces kuv mus raws yawm yij li no, ces yawm yij wb txawm nyob rau pog tim hav ntoo no, ces txawm ntim tag lawm. Ces yawm yij hais rau kuv hais tias niam dab laug, ua cas kuv yuav ua koj tsis paub dhuav li os? No nyaj dab laug tseem ua tshais noj ces rov qab muab rau kuv ib zaug tso wb mam li mus. Es thaum ntawd kuv ces muaj qhov xav thiab kuv ces txawm cia cia siab rau yawm yij tus niag noov loj ntawd. Ces kuv cia li kam loo thiab ces yawm yij txawm muab kuv ua ib teg tag ntawd thiab. Ces yawm yij wb mam li nqis los mus na, wb nqis los mus txog ces kuv tus txiv tab tom no muab cov niag qaib qus ntawd txhoov tag, tseem tab tom muab kib kib xwb. Ces kuv niag txiv txawm ua tshais tsuag tsuag rau peb noj tag. Ces kuv niag txiv thiab niag yawm yij nkawd cia li rov qab mus kaw ntoo rau tid lawm. Ces kuv ho txawm nyob lawm xwb, kuv nyob nyob ces o, yuav tav su kuv ho ua su tos nkawd thiab. Nkawd kuj los noj su tag nkawd rov qab mus kaw ntoo dua lawm. Ces peb nyob rau pem teb no txawm kaw ntoo tau li peb plaub hnub nkaus. Ces txawm kaw tag nkawd cov niag ntoo ntawd lawm lauj. Ces kuv niag txiv thiaj tias tuaj ntes pem teb no lawm ces yuav los mus tsev. Ces tab tom peb thiaj los tsev na. Ces peb thiaj li txawm los tsev na, peb los txog tsev ces niag muam mam li ho mob mob plab ces niag muam ho mam yug me nyuam. Ces peb thiaj li txawm los nyob nyob lub caij no ces txawm nplej tag lawm ces yeej nyob lawm xwb. Nyob nyob tos nplej fab ces rov mus dob nplej lawm.